Bout din baade onor nombor talac goitte goitte beci duk hoctó gorí uggwá maincóttu faa giyé. Onor nombor gán añáttu beci zorurot, onor loi kessú hotábattá hoibálla beci zorurot hísabe añí uggwá maincóttu, Saudi Arob maincóttu loiyí, onor nombor faiyí. Añár ekkán moksód óilde, añí uggwá cóñço manúic, maktob mazé fonná forai, gura fuaindóre. Toi onor boyanor mazé añára fúinni, yar age aró oinno mufti ekram ókkolottu fúinni, Arobi kalamor mazé nomazor niyot bandon bedaat, zobane foriyóre. En hoiyé de añár tai monot asé. Tóile añára Rohingya hísabe, añára Rohingya zobanor mazé dile dile niyot goijjum. One innamal a'malu binniyat. En hoiyóre ibáre dolil diyó de añár tai monot asé. Toi niyot hoó de yián dilor bútore, yián zobane ekrar gorá no foré. Zobane ekrar gorá de yián bedaat, yián Rosul sallallahu alaihi wasallam tún faa no za. One en hoiyé de hísabe añí yiánor uore amol gorí, aró oinno oinno onor gán loiyóre borabor goríyóre de asé bonisbot aró oinno moulovi ókkolottu fúinni de hísabe añí de asé hók ki gorí. Moktobor fuaindóre Rohingya zobanor mazé nomazor niyot ókkol cíkair. Nomazor niyot cíkair de yián. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón nomazot ba yáto al-amal as-saliha ziín asé, iínolla buli niyot corot. Niyot sára amal sóhi no, hámaha niyot gorá buli niyot corot. En zodi ódde óile niyot íba zubane ada gorón, zubane foron zoruri nái, bolke yíanore córiyotor mazé asé mone goille yían bedator mazé camil ó. Tóile báiye hoitó sadde ki, añí to Arobi zubane niyot no cíkair, añára Rohingya zubane niyot cíkair fuaindóre. Yían córiyi nukta nozor hoddúr sóhi? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé asole hákikotor mazé niyot hoó de ciz íba kolob loi taalluk. Zuban loi honó kisimor taalluk nái. Íba Arobi zuban ók goi, añára Rohingya zuban ók goi, Farsi zuban ók goi, Urdu zuban ók goi, Malayi zuban ók goi, ze honó zubane niyot foron cíkon, yían niyot loi honó taalluk nái. Niyot hoó de íba kolobe kolobe erada goríbo de fokot. Ói, añí fozoror dui rakát foroz nomaz adai gorí diya. Ín niyot goríbo de, kolobor mazé niyot goríbo de, zuban honó taalluk nái ciz íba. Íba ze zubane ók goi. Báiye hoó de ki, نويت أن أصلي لله تعالى, ziín añára Furkaniyar mazé, moktobor mazé age cíkitam, añí de endilla gorí no cíkair. Añára Rohingya zubanor mazé añí fozoror dui rakát foroz nomaz adai gorí de, en hoiyóre ziyán añárar zuban ziyán asé, yían loi Arobi zuban ziyán asé, نويت أن أصلي لله loi bec kom ki? Masalan, añárar zubane de añí ki goillám? Niyotore foillám. Añí fozoror dui rakát foroz nomaz adai gorí de, en hoiyóre añárar zubane yían loi Arobi zubanor mazé نويت أن أصلي لله تعالى ركعتي صلاة الفجر فرض الله تعالى متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة، الله أكبر. E niyot íba loi añára zubane, Rohingya zubane, añí niyot hoóidde íba loi bec kom ki? Honó bec kom nái. Íba Inglicor mazé ók goi, íba Farsit ók goi, Urdut ók goi, honó osubida nái. Íba Arobit hoilé bad asé, añára Rohingya zubanot hoilé deri. Honó kisimor forok nái. Etolla Zuban hoó de yíanor felastar di félaiba, felastar, felastar. Íba Arobi zuban óile uggúa, Ingilic óile uggúa, añárar zuban óile uggúa. Zuban loi honó taaluk nái, íba niyot loi, niyot íba kolob loi taaluk. Kolobe kolobe erada goríba de fokot. Ede añárattún, añárar zubanor mazé niyot cíka no forer, Arobi zubanor niyot cíka no forer. Ín noiya noiya cíz ókkol onora hottún bair gorór hotá yián buzíto no farir. Keén goittám? Onora yián zodi córiyot buzí de, yáni córiyotor mazé asé, en buzír mottor bedator mazé zaibói. Eéñte bedat no óibo. Kintu yián córiyotor mazé asé hoilé niyot íba, niyot zubane foron, bedator mazé cámil óibo de. Yián mamul bihi endilla buzíle. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Innamal a'malu binniyat." Ze honó amal saleha niyot córo. Uzu gorór niyot laibo. Nomaz olla tíaiyó niyot laibo. Ruza rakór niyot laibo. Umra goittó giyó niyot laibo. Hoj gorór niyot laibo. Sodka gorór niyot laibo. E niyot íba dile dile erada goríba de. Zuban loi honó taaluk nái, ze honó zuban ebbere. Kéyal goijjó né ze? Etolla ze ziyántun, ze ziyán, ze cízsan ziyán loi taaluk, yíanttún añára baár mikká no zaiyum. Etolla one ziyán zubane, añára zubanor mazé fuain fuain dóre ziyán one niyot cíkor, yíano golot ódde de. Arobi zuban loi añára zuban honó bec gom nái, ek dhoilla ódde de. Etolla fuaindóre eddúr taalim do de, niyot goríba kolob loi taalluk. Zubane foron na zoruri no. Yián fuaindóre cíkai do. Añí zuhuror sair rakát foroz nomaz forir. Añí tin rakát mogoribor foroz nomaz forir. Halas, añí tin rakát witir forir. Niyot goríba de fokot. Zuban honó zoruri no. Zuban loi honó taalluk nái. Dile dile erada goríba de. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.